bayendo hopi bon. E ta un feria cultural cu mi coleganan y nos alumnonan a organisa den cuadro di 18 di maart y tambe pa yuda recorda fondo pa un biahe cu nos scol ta bay organisa of cu nos ta organisando pa Hulanda na luna di april. E preparacionnan tabata hopi trabou, trabou duro di tur nos coleganan, di tur nos muchanan, trabou den weekend, anochi, tur cos a cana netjes cu awe nos por presenta algo great na comunidad di Aruba. Locual nos tin ta e tentnan unda bo por haya cuminda, nos tin musica, nos ta tin, nos tin baile, nos tin, nos a reconoce alumnonan cu talentonan o artistico, deportivo, nos ta bay reconoce un bes personanan cu a nifica hopi pa nos scol, dus tur esey nos tin pa ofrece. No, den pasado tambe nos a organis'ele. Aña pasá sigur mi ta tin un un no tabata tin, pero durante covid tampoco, pero awor aki nos kier sigui hasi esaki pa pa skol i Aruba. Super entusiasmá. E muchanan a keda despues di ora di skol pa yuda. Dus ademas nan ta trahando riba nan biahe tambe, dus awe nan tambe tin un parti den organisashon. Tin parta security, tin parta na porta pa risibí e e invitadonan, dus. No, y nan nos ta, cu nan nos ta super contento. Pero ta tin grupo di baile di di school mes, nos ta tin Carl Anthony cu a caba di canta awor y cu a gana Tumberito. Mas laat nos tin artistanan mas conoci of of tenminste manera Ataniro ta bin mas laat, nos tin Chris Cross sigur mi ta bin mas laat. Dus asina. Mi coleganan, nos docentenan. Nos alumnonan, mi no ke menshoná nòmber pasobra nan ta hopi, tin un e komishon di biahe ku ta preparando e biahe pa bai Hulanda, konsistiendo di tres kolega ku ta traha dia i anochi nan sei, nan sa ken nan ta i tur e begeleidernan ku ta bai Hulanda den nan vakansi pa siña e muchanan get around na Hulanda, kiko hogeschoolnan tin di ofresé, etcetera, etcetera. Dus no, henter skol mi tin ku gradisí. Sali bo kas, bishitar tur aktividat, sostené tur e aktividatnan ku tin pa nos selebrá huntu nos Dia di Himno i Bandera.